Uno Italia 2000, il secondo posto è appannaggio di Oswald Gasser con l'Honda Civic. Sei Oswald? Sei contento? No, sono arrivato primo. Battutaccia. Che scemo. Io, non tu, eh. E Uno Italia 2000 vince Marco Riboni, progetto corsa Promosport, con la Fiat 127. No, non c'è. Dato? A te?